Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Ӟечбуресь! Элькун кивалтэт улонни басьтыны луонлыкъёсты паськытатонъя катчектос дасяз. Лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министр Иван Новиков верамъя, ужкагаз кылдӥз Россиысь градостроительной кодексэ воштӥськонъёс пыртэмен. Кат интыосысь аскивалтон ёзъёслы лэсьтӥськонлы инты висъякузы голландской шуиськись аукционэз уже кутыны луонлык сётэ. Торгъёсын вормем огазеяськон, кудӥз ӝутоно выль юртысь 1 квадрат метр улонни понна тужгес но ичи дун пуктэ. Эконом классъем квартира басьтыны быгатозы ваньмыз сямен льготникъёс: трос нылпиё семьяос, егит семьяос, ожысь ветеранъёс, сӧсыръёс но мукет. Катчектос Кун Кенеше эскерыны сётэмын. Эконом классъем улонниос элькунамы азьвыл но пуктылӥськизы. Пӧртэм программаос быдэсъяськем улсын трос егит семьяос, бюджет организациосын ужасьёс корка пырон лэсьтӥзы ини. Катчектос кутэмын луиз ке, улоннизэс умоятыны мылкыд карисьёс, сыӵе луонлыкен адямиос шӧдскымон тросгес луозы. 74 кунянъёс быризы тылпу дыръя Можга ёросысь Луч возёсын. Со сярысь ивортэ Россиысь МЧС-лэн элькунъя валтӥсь управлениезлэн пресс-службаез. Шимучыр луиз 4-тӥ толсурен нуназе. Тылэн басьтэмын вал гидлэн 120 квадрат метрез. Тылпу потонлэн мугез — вужмем электроезъёс. Туннэ нуналлы дыкужым бордысь потэм тылпу потон учыръёс элькунамы кыкетӥ интыын, пусъё МЧС-ын. Кылем арня вискын гинэ Воткакарын аслэсьтым электронагреватель бордысь тылпу потыса сутӥськиз бадӟым корка. Нош тужгес но трос, 30 процент пала, тылпу потон учыръёс пусъемын эстӥськон гуръёс бордысь. Тужгес но ӵем тани али берло дыре ми пусйиськомы мунчоын тылпу потонъёсты. Мунчоын тылпу потыса сутскыны быгатэ быдэс юртъер. Тужгес но городъёсын, кытын застройка шуиськомы, матысь противопожарной разрывъёс ӧвӧл, пуктӥськемъёс туж матын огзы луозы, соин тылпулэн распространениез но туж ӝог луэ. Ижкарысь Петровский огетысь толон сюрс пала адямиосты поттоно луиз. Вузкаронниын учениос ортчизы. Учениос ортчытон сярысь ӵектонэн потӥз вузкарон центрлэн администрациез. Матэктӥсь Выль ар праздникъёс азьын солэн кулэлыкез валамон, шуо ӧнерчиос. Тодыны кулэ, дась-а огетын ужасьёс но калык шукырес учыръёслы. «Три банана» гипермаркетлэн складаз тылпу луэм бере учениосты ортчытонлэн кулэлыкез эшшо но лэчыт султӥз. Дышетсконъёс кулэезъя ортчизы. Вузкаронъя огет вакчи дыр куспын бушаз. Но ӧнерчиос кӧня ке шекъёсты но шараязы. Соосты центрлэн администрациез лыдэ басьтӥз. Арлыдоослы Выль арлы кузьым. Котькуд пенсионерлы толшоре басьтоно пенсизы вӧзы 5000 манет коньдон сётозы. Таӵе тыриськон Россиын нырысьсэ радъяське. Со герӟаськемын таяз арын кыкетӥ паларын пенсилэн чаклам индексациез ортчымтэен, пусъё Пенси фондын. Кинъёс басьтозы но кин уз басьты 5000 манет, таяз адӟытонамы. Татьяна Михайловна пенсие потэм бераз ӧз ужа ни. Ижсталь заводын секыт ужын кема тыршиз, али тазалыксэ утьыса возе, ческыт сиён пӧраны яратэ. Песянай бусьтыр улыны уг тыршы, пенсиезлы уг ӝожтӥськы. Толшоре басьтоно пенсиез 5000-лы бадӟымгес луоз шуыса шумпотэ, коньдонзэ кытчы кутоз, туннэ ик тодэ ини. Шумпоттэ ини соиз, что вспомнили, индексация ваньмызлы ӧй вал шуыса, и сое компенсировать ваньмызлы решили сётыны. Туж умой. Копилкае мед мыноз, отысен куно возьман но куное ветлон мед луоз. Оглом пенси вӧзы ватсаса коньдон басьтозы элькунамы улӥсь 450 сюрслэсь ятыр пенсионеръёс. Соос пӧлын арлыдзы вуыса пенсие потэмъёс, ужась пенсионеръёс, сӧсыръёс, сюдӥсь-вордӥсьтэк кылиса пенси басьтӥсьёс. Катъя 5000 манетэз уз басьтэ кунгож сьӧрын улӥсь пенсионеръёс гинэ, шуо Пенси фондын. Кин басьтэ кык пенсия, но одӥгез Пенси фондын ке, 5000 манет басьтозы татысь ик, пусъё ӧнерчиос. Кин почта пыртӥ басьтэ пенсия, соослэн платёжный поручениязы луоз информация, кинлы со тыриськоз, со единовременный выплата. И отын луоз датазы гожтэмын, кыӵе числое соос басьтозы. Кин басьтэ вазьгес пенсия, чем 13 числа, соос басьтозы пенсия в начале, та выплататэк. А после 13-го соослы отдельно тыриськоз 5000 рублей. 5000 манетэз пенсионеръёс 2017-тӥ арын толшор толэзь понна сётӥськись пенсиен ӵош басьтозы ини. Пенси фондын пусйизы на. Кин доры 5000 манет толшоре ӧз вуы, кылсярысь, ветлыны быгатӥсьтэм арлыдо адями пенси ваён нуналэ дораз ӧз тупа, коньдон уз ышы, сое со басьтоз вуоно толэзь понна пенсиеныз ӵош. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Кенеш огазеяськонлы 25 ар. Солы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз туннэ Ижкарын. Удмурт йӧскалык театре люкаськылозы элькунысьтымы вань ёросъёсысь, озьы ик огазеяськонлэн мукет улосъёсын ужась ёзэтъёсызлэн ёзчиоссы. Оглом юбилей ужрадэ 400 пала куноос пыриськозы. Удмурт Кенеш — удмурт калыклэн валтӥсь но азьмынӥсь огазеяськонэз. Ӵапак удмурт калыклэсь шугъяськонъёссэ пӧртэм ӧръёсын сэрттон-пертчон, удмурт кылэз, сям-йылолъёсты утён но азинтон вылысь кылдытэмын вал 25 ар талэсь азьвыл та дэменлык. Ма лэсьтэмын та дыр ӵоже, кыӵе ужпумъёс сыло огазеяськон азьын туннэ? Со сярысь вераськон мыноз туннэ ужрадын. Юбилей улсын удмуртлыкез азинтон удысын устолыко тыршисьёсты пусъёзы, данъялозы. Одӥг пол боулинген шудӥзы но Санкт-Петербургысь вормонэн бертӥзы. Отын школа-интернатъёс куспын спортлэн гужем амалъёсызъя Россиысь спартакиада ортчиз. Пичи Пурга ёросысь Кечово школа-интернатысь нылпиос 23 командаос пӧлын куинетӥ луизы. Нош котькудзы нырысетӥ но кыкетӥ интыос басьтӥзы. Соослы тоже опять шумпотон, милям пиналъёсмы ведь тоже уг ветло, огшоры пиналъёс кадь тани. Районэ но ми ум ветлӥське, только республикае мынком ке мынком, таӵе асьме кадь школаос пӧлы. И тӥни куинь пол, куинетӥзэ тани Петербурге ветлӥм ни. Пиналъёс боулинген шудыны одӥг пол гинэ Ижкаре ветлӥзы, Санкт-Петербургын вормыны удалтӥз. Нош азьвыл учыръёсын мини-футболъя нимысьтыз олимпиадае пыриськылӥзы. Отын но вал вормонъёс. Выльысь пиналъёс Санкт-Петербурге дасясько оштолэзе. Отын соос мини-футболэн шудозы. Луонлык кылдӥз ке, боулингъя но вожвылъяськозы. Кырӟась воргоронъёслэн, пиослэн кужмо куараоссы чузъяськозы та нуналъёсы шаерысьтымы концерт залъёсын. Туннэ Ижкарын «Мужское певческое братство» нимо 22-тӥез фестиваль кутске. Со радын ик пиослэн хоръёссы но ансамбльёссы пӧлын куатетӥез Россия конкурс но ортчоз. Крезьгуро ужрад ньыль нунал кыстӥськоз. Коллективъёсты кылзыны но адӟыны луоз Ижкарысь егитъёслэн юртазы, крезьгуръя колледжын, Свято-Михайловский соборын но элькунысь опера но балетъя театрын. Коллективъёслэсь устолыксэс дунъялозы консерваториосысь профессоръёс, дано коллективъёслэн кивалтӥсьёссы. Милям татын чылкак кык профессоръёс, кык консерваториысь, Казаньысь и тани Екатеринбургысь. Соин ик, малпасько, ну, зол дасяськоно вань коллективъёслы. Сыӵе вылӥ дунъям фестивальлы, конечно, конкурслы, тани туж зол дасяськоно, туж бадӟым со экзамен луэ котькудӥзлы. Удмурт актёръёс но филармониысь оркестр одӥг сцена вылэ потозы. Соослэн быгатонлыкъёссы улсын таяз арня пумын Удмурт театрлэн репертуараз выльысен улӟоз «Насьток но Исьток» спектакль. Йӧскалык театрлэн но филармонилэн ӵошен быдэстэм таӵе бадӟым проектсы нырысетӥез. Удалтӥз-а, тодӥз Анастасия Тутаева. Гадь пушкам шумпотонэ. Удмурт театрысь актёръёс но Удмурт филармониысь «Золотая мелодия» оркестрысь крезьгурчиос одӥг сцена вылын. Лулчеберетмылэсь бадӟым пыжъёссэ огазеяз «Насьток но Исьток» спектакль. Попадья Серафима Николаевна Цветошина луыса! «Насьток но Исьток» спектакльын табере оркестр но дирижёр актёръёс чотын. Улэп крезьгур артистлэн куараез сямен ик сюлэмез бугыртэ. Тазьы огазе итӥськыса бадӟым проектъёс борды басьтӥськыны Удмурт театр но Удмурт филармония кемалась малпасько ни вылэм. Ужзэс радъяны пӧрмиз туэ, вуоно аръёсы но азьланьтом на, шуо. Объединившись, мы становимся крепче. И поэтому, наверное, вот это сотрудничество с Удмуртским национальным театром, творческий союз, такой тандем, это будет точно не последний раз. Верам потэ на, милям татын филармония но театр гинэ ӧвӧл, а кукольный театрысь, милям мунё театрысь но татын пыртӥське, ужаз художник-постановщик луыса Денис Токарев. Так что куинь милям учреждениос татчы пыриськизы та спектакль борды, ужан борды. Вераны кулэ, «Насьток но Исьток» спектакль Удмурт театр понна выль уж ӧвӧл. 80-тӥ аръёсы та постановка учкисьёс понна одӥгез тужгес но кельшымонэз вал. Выльысь улӟытэм ужын озьы ик яратон кусыпъёс, улонысь серемес учыръёс. Но ваньмыз туала улонлы матэ карыса ини. Курортын улон ведь со яратон-то котькытын вань. Курортный роман шуом. Со ведь котькытын вал. Вазен дыръя но вал, али но со вань, со луоз. Соин ик со тема вечной, соин ик ми туала вакытэгес сое выжтыны турттӥськом, соин ик вот туала синмын учкыса сое лэсьтӥськом. Нош туала синмын улон шоры учкыны юрттӥзы нош ик экспериментъёс. Тодмо классикъёслэн кырӟанъёсынызы но удмурт тыпыртонъёсын ог радын актёръёс румба но ча-ча-ча но экто. Нош сцена вылын шудӥсь геройёс пӧлысь шӧдтэк шорысь тодманы луоз егит артистлэсь, кылбурчилэсь Богдан Анфиногеновлэсь образзэ. Сцена вылын «Золотая мелодия» оркестрлэн гуръёсызъя быдэстэм улэп крезьгуръёсты сяна, спектакльын нырысьсэ чузъяськоз Богданлэн супер удмуртъёс сярысь ужез но. Анастасия Тутаева, Светлана Кибардина, Илья Дерендяев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.